Assalamualaikum, yeah. Let me tell you about my happiness. Guys, sekarang resolusinya rendah karena kita mau ngambil barang di tempat pengambilan barang dan kita akan unboxing ya. Kalau di Indonesia kayak loker-loker di stasiun itu, terus kita tuh dapat SMS. Ini buat nomor kodenya, jadi tinggal dimasukin. No. Salah pencet. 9, 8. Wow, lihat di sana. Tada. Barang apakah ini? So, hari ini kita mau unboxing Taobao. Jadi kemarin habis Harbolnas dan kita belanja banyak barang di Taobao, sama kayak Shopee gitu, Shopee-nya Indonesia tapi di sini namanya Taobao. Terus ini jam 11 malam guys, jam 11 malam, terus ada notifikasi gitu kalau misalkan barangnya udah sampai. Yaudah dong, kita lagi di kelas dan ini juga masih di kelas, kita langsung excited, kita ngambil buru-buru, terus nggak tahu kan harus gimana ya kan. Dan ternyata tuh kalau misalkan di Indonesia kalian pernah lihat apa ya, box-box yang ada di stasiun, loker-loker kayak gitu. Nah itu ternyata buat ngambil barang online kalau di situ. Jadi tadi kita masukin kode dan kayak otomatis gitu. Terus ini packagingnya ada 2 packaging sebenarnya. Yang ini pakai plastik aja, tapi biasanya itu kayak gini, kotak. Semuanya pakai kotak. Jadi ini baru datang juga tadi, ini barangnya udah di unboxing ya berarti. Nih. Jadi kita mulai dari terbuka. Jadi tadi udah kayak gini, udah rapat, terbuka. Ternyata ketika kalian buka, yang pertama kalian lihat adalah ini, bubble wrap. Terus yang kedua adalah tempat kacamatanya. Dan ternyata di dalam tempat kacamatanya ada plastiknya lagi. Jadi kayak ya udah dijamin barang kalian aman. Karena kalau misalkan lihat pendistribusiannya juga di sini ya udah dilempar-lempar aja. Yang kedua adalah dengan packaging yang kayak gini. Sama sih, nama kalian, nomor telepon dan lain-lain. Jadi sistemnya bukan diantar ke rumah, tapi kayak kan di sini asrama ya. Jadi datang ke tempat penaruhan barang, tempat pusat buat ngambil belanja online yang kalian pesen lah, anak-anak di sini. Karena jauh dari pusat pembelanjaan, jadi pada mengandalkan online. Ini gimana deh bukannya? Oke. Ini rapet banget, walaupun bahannya kayak trash bag, tapi ini rapet banget. Nggak tahu sih dia pakai apa. Double tip bukan. We have scissor. Right. Wait. Wait. Jadi ini. Oke, ada alat ngebantuin. Ini gabut karena jam 11 malam masih di sini. Kita gunting aja ya. Iya udah. Aduh. Guntingnya yang susah guys. Udah lah ya, udah digunting dikit. Terus kita buka aja kayak gini.
Banyak kan. Itu ada berapa lapis? Apakah seperti merek sebelah yang berlapis-lapis ratusan? Ini sudah banget. Langsung buka guys. Double wrap. Tada, kita lihat apa yang dipesan. Wow, bubble wrap lagi. Sini. Nggak, kita jauh-jauh malam-malam ngambil barang yang datang ini. Mohon maaf ya, ini lucu. Jadi dibeli. Ini. Aku menemukan kacamata guys. Jadi di sini belajarnya sangat membuat tidak tidur. Jadi kita membeli kacamata dan tada, ini barangnya. Gak penting sih, tapi ini lucu, unicorn gitu. Berapa? Terus kemarin tuh dapet sepatu karena lagi Harbolnas, dapet 17 kuai. 17 kuai itu semacam 35.000 gitu deh. Jadi kayak ya udahlah, alhamdulillah. Terus ini, jadi tadi ada berapa packaging. Ini yang pertama. Terus habis itu ini. Yang kedua, tangan masuk ke dalam frame sini. Kedua, ini. Terus yang ketiga dan ini tada. Dan ini enggak buat gitu aja. Tada. Jadi sengaja beli ini karena suka bawa-bawa buku kecil dan biar gampang lah ya bawa-bawanya. Jadi sekian cuplikan untuk hari ini. Untuk konten selanjutnya ditunggu saja. Bye bye. Shoop, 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 I do.